majambu lamanene nakambe Isithole ni ponisiwile na hi rhandza hosi. Ni rhandza ku hi ya vulavula katsongo hi mahungu lama nga ma kuma eka buku ya Marka 16 verse 17 and 18. Yi ri mahlori lama nga ta endliwa hi lava kholwaka hi lawa: va ta hlongola madimona hi vito ra mina, va ta hanyisa lava vabyaka hi vito ra mina, hambiloko va nga nwa leswi dlayaka swi nga kala swi nga endli nchumu, hambiloko va nga khoma tinyoka ti va luma ti nga kala ti nga va endla nchumu. Lava endlaka njhani? Lava kholwaka. A ku vulavula hosi Yesu eka buku ya Marka a ri karhi a tiyisa bandla ku loko wo famba na Yesu Kreste wo famba na yena ku hava lexi nga ta ku tsandza, naswona nala loko a fika a ku rhumelela leswi dlayaka i ta hlamala se swi hundzini swi nga ku endlanga nchumu. A hlamala wa ha lo yima hikuva yena i Xikwembu a nga tsandzeki. Ni rhandza ku ya teka e verse leyi ni ya vulavula hi yona, ni rifera ka yona ka leswi ni lavaka ku yena swi vulavula namuntlha. Vamakwerhu, hi ku pfumala ku pfumela, hi ku pfumala ku tshemba, mahlori a ya ha mavoni. Namuntlha ya khonza, namuntlha ya famba mabandleni, namuntlha ya khongela, mara Xikwembu a hi voni ti-signs and wonders. A hi voni swivonakariso na swihlamariso swa hosi leswi a swi endleka eka lava a va famba na Xikwembu ka Old Testament. A hi voni swihlamariso hambi ku ri kona ka New Testament. Swihlamariso leswi hi swi vonaka swi endliwe hi hosi Yesu, mara lava nga sala va n'wi landzela a va endlanga swihlamariso leswo tala. Kasi hosi Yesu loko a ri karhi a famba na vona i te, loko mo kholwa, mhaka yi tshame ka ku kholwa, mi nga endla xin'wana na xin'wanyana. Manje namuntlha hi famba hi vona vanhu va nga le ndzeni ka mabandla va rhwele endzhwalo wa ku pfumala. Sathani xi tirhisa ku pfumala ku va xi wina vanhu. Loko ni ku Sathani xi tirhisa ku pfumala, vanhu vo tala loko va ya etikerekeni a va yeli ku ya lava Xikwembu va ta kota ku va na mfumo wa tilo. Va ya etikerekeni ku vanhu va ta khongerisiwa, van'wani va pfumala vana va lava ku kuma vana, van'wanyani va lava vukati, van'wanyani va lava mitirho, van'wanyani va lava ku hanyiseriwa lava vabyaka ekaya. Leswi va va ka va swi herini a hi mfumo wa tilo. Hi ta va solela yini na va nga dyondzisiwanga kumbe va nga chumayeriwanga ntiyiso? Vanhu vo tala namuntlha va tshame endzeni ka mabandla a va chumayeriwanga ntiyiso, a va dyondzisiwanga, va byeriwanga ntiyiso. Loko hi vulavula hi ti-blessing ta Xikwembu kumbe mikateko ya Xikwembu, vanhu va lava vona onge mikateko ya Xikwembu hi loko munhu a khongeleriwa a kuma ntirho. Mikateko ya Xikwembu va vona nga ku loko munhu a khongeleriwa a kuma promotion entirhweni, va vona nga ku hi loko munhu a khongeleriwa ku pfuleka minyangwa ya leswi a swi lava. Ina i mikateko, kambe mikateko leyo tano yi rhanga yi va na background ya kahle ya ku famba na Xikwembu hi ku tshembeka. U fanele u rhanga u famba na Xikwembu hi ku tshembeka, ivi Xikwembu xi ku tshemba hi ti-blessing ta xona. Hikuva loko u nga fambanga na Xikwembu u ta va na mhaka leyi ya ku tlakuka, u ti vona u yantswa ku tlula van'wanyana loko se mikateko yi ta ndleleni ya wena. Bible yi ri you need to learn to count your blessings. Counting your blessings i ku namuntlha wa hanya na khensa hosi na ha ri na vutomi. Na khensa hosi ku ni tirhe mitirho ya ku hambanahambana emisaveni leyi, kambe a ni kumanga accident ya ku ni fa matihlo ni nga ha voni. Na khensa Xikwembu hi ku matihlo i matihlo lama vonaka. Loko ni langute hi matihlo, leswi ni swi vonaka hi matihlo swi ya swi ringa miehleketweni, ni kota ku tiva ku ni hleketa lexi ni xi langutaka ivi xi ni nyika yini, the outcome. Count your blessings ku Xikwembu ha ni nyike vutomi. Loko ku nga ha ri na vutomi a ka ha ri na tipulani ta swilo leswi ni swi pfumalaka emisaveni. Count your blessings ku Xikwembu na ha ri na milenge yimbirhi, na ha kota ku famba, ni nga ha kota ku famba ni ya fika laya. Problem ya vanhu va lava ku vona ku mikateko ya Xikwembu ku xi va katekisini hi loko se va vona ku ri na leswikulu swi nga endleka evuton'wini bya vona. Khensa Xikwembu ku nga se endleka nchumu. A hi fane na masitara wa mina na wena Kreste Yesu loko a khongela
eka tihlampfi leti a ti nga fiki na 10 ka swinkwa leswi swi nga fiki na 7 a swi teka a swi tlakusa languta tilo na ku papa na cancer twana i cancer i la ku feeda 5000 ya vanhu i cancer swi nga size swi multiply swi nga size swi va swinyingi nhlamulo yi nga seta hi le tilweni kambe twana loko a cancer i ri papa na cancer hi ku na swi tiva ku u nitwa masiku hinkwawo hi marito man'wana hi fanele hi ti dyondzisa ku cancer hi nga seze hi ya nghena ka leswi swi pfumalaka the moment u cancer u pfulela tilo ku u endla tilo ri tsaka ri vibrate ku na loyi a ntivaka emisaveni i cancer hambi loko swi nga size swi endleka ivi tintsumi ta tilo ti ku ya n'wi tiva loyi se i khuluma language ya tilo loko ze u vulavula language ya tilo tintsumi ti boheka ku nyakaza because u vulavula ku kholwa u nga se swi vona hi marito man'wanyana leswi u swi receivaka swi ta hi le ka Xikwembu as blessings swi rhanga swi landziwa hi ku kholwa so your faith is there to receive your faith is there to command ku swilo swi fanele swi ta ka wena now loko ni vulavula hi ku tshemba ku na mhaka leyi ngo ku huma rito ri vulavuliwa hi wanuna loyi a nga totiwa the anointed man of God a fika ka we a vulavula rito ra ku va ri a prophecy ako I see the spirit of God uplifting people from here to another dimensions ako ni vona moya wa Xikwembu wu ri ku tirheni hi vanhu lavo tala la exikarhi ka n'wina ene vele Xikwembu ava a n'wi nyike that assignment ava a n'wi nyike that prophecy ya nkarhi walowo ku vele vanhu lava ka va ri koka siku rero the presence of God is there and lava ka va ri kona va fanele va tlakusiwa but you know what is the chaos iku loko a prophet a vulavuleni vanhu vo tala va langute muprofeta a va tshembi ku loyi a vulavulaka hi muprofeta i Xikwembu xi tshame ka vaprofeta Xikwembu xi tshame eka vanhu lava xi nga va hlawula ku va ni va varhangeri va mabandla va vakhomi va titempele va vakhomi ya tisinagoge Xikwembu xi va anointa xi va tota ku va ni loko va vulavula ehenhla ka vutomi bya wena va vulavula ti-declarations hi marito man'wani they are there to declare in your life all you need to do is to bring your faith so in short essence bring your anointing bring your faith to the anointed man of God so that the anointed man of God will lay hands on you and speak the word the moment you speak the word they speak declarations upon your life manje problem yin'we iku vanhu namuntlha ku kholwa aka ha ri kona itaya munhu loko vitaniwe altar call aya mahlweni aya vekiwa mavoko mfundhisi a khongela kumbe mprofeta a khongela ku nga endleki nchumu because hi hanya na vanhu va ku vane va lava swilo swi endleka namuntlha loko leswi a nga vekiwa mavoko namuntlha itava a ri henhla ka expectation vhiki leri na leri taka loko o vona ku nga endleki nchumu a yi kona mhaka leyi and then va sungula ku fularhela Xikwembu yingisa mina ni vulavula na wena sweswi loko Muxe a nghena eGibhita a humesa vana va Israyele loko a ri un'wanyani munhu a ta swi teka swa ku within a week ta va se yi nghenini eKanana it was possible ku vanhu va nga va nghena eKanana hi vhiki but Xikwembu xi boheke ku va xi tirhisa 40 years ya ku va famba hi yona eka mpfhuka lowu a va ta va wu fambe less than a month maybe 3 weeks a va ta va fambini va fika but Xikwembu loko xi va fambisa emananga xi va yisa to the opposite direction ku va nga qondi kona eKanana mara a va fularheli Kanana va ya kun'wanyana reason ya swoleswo Xikwembu a xi laki ya va dyondzisa swin'wanyana la a va ya kona Xikwembu a xi ku cheli endzeni ka swiyimo swa ku tika ku nga ri na leswi swi lavaka ku dyondzisa swona believe me loko wo hlangana na swiyimo swa ku tika loko u huma ka swiyimo swoleswo u huma u ri na experience u huma u ri na vutivi byo karhi Xikwembu xi va xi ku dyondzisa swilo swa ku a wu nga se swi dyondza futhi swi nga endleka a wu nga ta swi dyondza evuton'wini but because it's your season to walk through that darkness u ya landza ti-testimony so that you become a living testimony that is why it is very important ku munhu loko a famba endleleni ya ku tika hi swi vona loko a famba endleleni ya ku tika a ku wa ha ri hosi hambi loko swi ri karhi swi tika swi tetana a helela hi ntirho munhu a yima mahlweni ku Xikwembu na xi khensa because of I am counting the blessing that I am still alive though ni helele hi ntirho but he is still worthy to be praised though ni lahlekele hi n'wana but he is still worthy to be praised hi ku u twisisa principle ya ku ya lweyi a nga yehe hi khongela ka ye hi ye a ku nyike ntirho walowo hi yena a ku nyike n'wana yalweyo hi yena a ku nyike hinkwaswo leswi nga lahleka loko a swi kotini ku ku nyika ku sunguleni he can give you in abundance in the near future a nga tsandzeki problem i ku vanhu lavo tala lava nga na swona
vana problem leya yo because of vana swona va la ku rely ka swona. You don't have to rely ka swilo leswi u nga na swona. Hikuva loko u rely ka swilo leswi u nga na swona ngopfu u ta hetelela u va na pride leswaku mina I'm driving big cars. U ta hetelela u va na pride leya ku mina I'm staying in a big house. U ta hetelela u va na pride leya I have a lot of money. Mali yi vutisala ka mina. At the end of the day, those are material things. Should it happen ku endleka swo karhi evuton'wini bya wena, swilo leswi hinkwaswo ku lahlekela, would you still go ekerekeni u fika ku Xikwembu na khensa ku swi lahlekini na? Na khensa Xikwembu ku swi endlekini hinkwaswo leswi nga endleka. Hambiloko swi endlekini we wa ha ri hosi. Because hi wena u nga swi endla swi endleka ni le ku sunguleni. Ni nga ha tlhela futhi ni swi kota hikokwalaho ka matimba ya wena. Hi ku twa vulavula ku fana na Yobo. Loko a lahlekeriwe hi swifuwo hinkwaswo. A lahlekeriwe hi vana hinkwavo. Hi n'wi twa u vulavula ku fana na Yobo. O ku njhe hi ku a ku ri ye a nga nyika. Hi yena futhi a nga tlhela a teka a ku dzunisiwi yena loyi a hanyaka. Ku na swi tiva ku muhlengi wa mina wa hanya, na swi tiva ku mulondzovoti wa mina wa hanya. Va ha ri kona na va nga yimaka va fana na Yobo namuntlha. Loko Satan xi lava ku ba a xi ti hluphi, because swi voneni ku vanhu va ku tala i competition leyi va nga na yo i ku lava ku tlula van'wanyana hi swo karhi leswi va nga na swona. Va lava ku tlula van'wanyana hi mali, va lava ku tlula van'wanyana hi swimbalo, va lava ku tlula van'wanyana hi timovha, va lava ku tlula van'wanyana swilo leswi va nga na swona. The devil a nga tirhisi matlhari ya ku tika, i tirhisa pride. And then the more u va na pride is the more u lava ku va na competition, because u nge pfumeli ku tlula hi munhu un'wanyana. Pride, your ego does not allow you ku u layina hansi ka un'wanyana munhu. You don't settle under somebody, because pride and your pride and your ego swi lava ku tlakuka ku nawe u vonakala. Now the devil does not, a nga wari we futhi wa swi tiva ku lweyi ku va ni ta khoma, it's very easy. Loko ni n'wi tekela ntirho, then pride ta sungula ku yehla. Loko ni n'wi tekela ntirho ku ri ku a ri mun'wana wa Xikwembu, a ri munhu loyi a dzunisaka, ri munhu loyi a khongelaka, i ta sungula ku vulavula ku biha hi Xikwembu, ta sungula ku fularhela Xikwembu. God, where are you? Loko ni lahlekela hi ntirho, Xikwembu u kwini? Loko xiyimo xi cinca, swilo swa mina swi ya hinkwaswo swi ya down the drain, we Xikwembu u kwini? So the devil it's very clever. He's very clever and smart, but he doesn't have power. Why is it different? Satan xi na maqhinga, and maqhinga ya sure ma constructive. Problem ya sure a xi na matimba. Hi matimba ya ku ti endlisa a xi na wona, but xi sungula ku endlisa loko wese u sungula ku fularhela Xikwembu, u sungula ku ka u nga ha ti tshembi, u sungula ku va na ku chava, u va na gome swa ku why swi endlekela me. The moment u sungula ku va na gome ku sweswi se ni ta xaniseka, vanhu va ta ku yini, u sungula ku va na gome. The moment u sungula ku va na gome, the moment u sungula ku chava, the devil gets in. And loko zo n'wi nyika chance Satan ya ku nghena, he starts to operate. But let me tell you, when you have the power to operate, you have the power to operate. Se ni heta, hina vanhu vo tala va kalaka va nga twisiseki ku Xikwembu xi vulavula njhani na vo. Vanhu va ku tala Xikwembu xi vulavuleni na vo, but they have the ignorance syndrome. Ya va ignora ngopfu vanhu. Hi va ka hina loko wa ha lorha, it means God is still speaking nawe. And ku na nkarhi wun'wana u fika u va na ti-idea tin'wana u swi vona swa ku this idea it's way beyond. And u swi vonisaka u va na this idea ya ku swi vona ku you know what, it doesn't feel like it was me la ni hleketa swilo leswi. God can feed you the information ya ku a yi humi ka miehleketo ya wena, but yi huma ka divine force leyi Xikwembu xi lavaka ku vanhu u yi implement, and start trusting in what God says hi wehe. Because Xikwembu loko xi vulavula na wehe minkarhini ya ku tala, xi ku vulavula na wehe xi ku byela swilo swa ku swi le henhla, u vona nga ku swi le henhla ku tlula wehe n'wini. And it's u swi vona swi ri difficult to understand, u swi twisisa swi endla sense, but u vona nga ku you will never reach that level. Phela your God is above everything. Your God is God who created heaven and earth. Loko u va na something leti Xikwembu xi ku nyikaka xo u twa nga ku xi hleketa, you must learn to trust what God is telling you through your mind, through your conscience. Because God can speak to his people through their conscience. Sometimes switwi swa u swi twa kahle swa ku this is what I have to do. Ivi se u heta u ku but how will I do it? The but, leave the buts away. Just implement that says, this is what I have to do.
Forget about the how, because the how belongs to God. The reason that He has given that mind to you, God has given you all the equipments to perform. Problem ya vanhu va nyikiwile equipment to perform. Problem va ha ri na ku chava na ti question. You can never question the authority of God. If you can start today, utshemba leswi Xikwembu xi swi vulaka ka wena, you are going to be a greater person. You are a prophet. A prophet, it's not someone who afambaka byela vanhu timhaka. Prophesy upon your own life. This is the first prophecy that God has given unto us. I vulavula tani eka buku ya Amos, buku ya Joel. Ako emasikweni ya makumu ni ta chela moya wa ku profeta eka nyama hinkwayo. Lavatsongo va ta vona swivono, lavakulu va ta profeta. So you are a prophet, but prophesy your own life. Start believing leswi Xikwembu xi swi vulavulaka evuton'wini bya wena. And the moment you start believing, pray about it. This is important. Pray about it and put a seal and declare. Hi leswi baka vanhu va ku tala ke leswi. Tshemba leswi Xikwembu xi swi vulavulaka hi mihleketo ya wena, and usungula ku, if God says I am a millionaire and yet I'm getting paid only 4,000 rand per month, forget the how. Pray about it. Because the how, it's for the heavenly office use only. Only God and His angels knows how. But you believe that you will make it. And you can make it. Because it's not you that's going to make it, but it's God, whom you believe in. And your faith interact with nature. And everything that you say, it gives you favor, because your word comes with faith that interact in high places. Start believing and put a seal. Hilako kutwa uku se swi endlekini hi vito ra Yesu. I am a billionaire hi vito ra Yesu. You know, I hanyele ku laka ku va rich emisaveni, but let me tell you, God bless His people. God bless His people. Hina I telanga ku ta ita xanisekela misaveni, but problem ya vanhu i ku they don't want to trust God. They don't want to work towards their blessings. U la ku humelela njhani? U la ku kuma njhani ti blessing ta Xikwembu u nga tirheli Xikwembu? U nge tirhi Shoprite u ya hola Boxer. Tirhela Xikwembu hi ku tshembeka. Serve the Lord. Do anything and everything that the Lord says you need to do. Trust me. Trust me. Our God never sleep, nor slumber. He is the Most High God, the provider, the ancient Father. He is the eternal God who resides in His eternity. And His divinity is so high. No detriments can ever enter at His throne, because His throne is divine than any other thrones that I've ever heard of. Even the gods of Baal never stood and prevailed before His face. Nakta kubyela ku lweni vulavulaka hi yena n'wi hi loyi a nga ni kutsula na mena ri gibita ra la ni davukaka kona, hi loyi a nga ni kutsula na mena ni ri ndzeni ka swilo. Ni vulavulisa hi experience hinkwaswo leswi swi vulavulaka, because I once became a boy. I once became a player. Tsutsuma na vanhwanyana. I once hurt a lot of people. Na ve tshama ni twisa vanhu timbilu ku vava. And for that, I have received punishment for that. Because that's when Xikwembu xi nga xa ni dyondzisa ku, you know what? Loko u tlanga hi mbilu ya munhu, u endla ku Xikwembu xi ku hlundzukela. Loko u twisa munhu ku vava, Xikwembu xa hlundzuka. A swi na mhaka ku u twisa kholo, kumbe u twisa xidlayi, kumbe u twisa xigevenga, kumbe u twisa noyi. The bottom line i ku munhu loyi u n'wi twisaka ku vava i munhu wa Xikwembu. A nga va a nga ri n'wana wa Xikwembu hi ku ya hi salvation, ku va na a nga humanga ka swa misava, but that particular person is still a person of God. And loko u twisa munhu wa Xikwembu ku vava, Xikwembu xa hlundzuka xi ri kaya etilweni, because that soul deserve a chance ya ku hi rin'wana ra masiku that soul yi nga hundzuka yi ya vona mfumo wa tilo.
before yi ya nghena eka mfumo wa tilo, that soul yi nga landza tin'wanyana ti-soul to benefit the kingdom of God. May the Almighty God bless you. U tsundzuka swa ku Xikwembu u fanele u xi tshemba eka swiyimo hinkwaswo. Xin'wana na xin'wana lexi lavaka wena xi ta endleka ntsena loko u pfumela ku Xikwembu xa tirha, Xikwembu xa swi kota. Laha ni nga hlaya kona Bibele yi ri lava tshembaka Xikwembu va ta endla masingita, va ta nwa swo dlaya swi nga va dlayi, va ta khoma tinyoka ti nga va endli nchumu hikuva nyikiwe matimba to operate. Hi marito man'wanyana, when you were created from the image of God and were given authority to trample over scorpions, and to be given authority, it means you can operate in the space. Loko buku ya Vaefesa yi ku hina a hi li na nyama na ngati, hi lwa na mimoya. As a human being, I have full equipments in the inside of me to trigger the army. Ni rhumela army ya tilo hi ku vulavula rito ni ku Xikwembu evuton'wini ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, sweswi ni rhumela army ya tilo, lwa na mimoya hinkwayo leyi lwisanaka na region ya wena. I call upon your angels, I call upon your universal angels, your archangels, to fight against the kingdom of the darkness. I release spears, I release missiles, I release hand grenades of the Spirit. You enter the place of power by calling his name. And you call upon the archangel Michael to come along with his army to defeat the armies of the devil. You enter the camp of the devil by prayer. And by so doing, the devil will start knowing you better. Kuna vanhu lava Satana va tivaka swa ku loko ze ku sungula khongela luya se swa onaka eka mithini wa yena na mademoni ya yena, ma-devil worship ya yena, ma-satanism. Once you start praying, swikolo leswi endlekaka. Ni ri hosi we a yi ku endli kahle u tsundzuka ku ku na Xikwembu kaya tilweni. And hikuva wa hanya, it's for a purpose. Vutisa Xikwembu xi komba purpose ya wena, ivi hi sungula hi ta tirha. Contact ya me is 0712599003. Like ko kwala no tlhela u subscribe ka YouTube channel leyi ni nga nayo. U ta kuma swa ku tala ngopfu leswi nga ta ku pfuna evuton'wini. I have aligned a lot of people. I have shared crucial information and serious information ka ti-video leti ni nga hundza hi le ka tona. Vanhu vo tala va pfunekile, lava xanisiwaka hi swilo leswi va nga swi tiveki leswaku swi ta hi kwini. Mijiwa, van'wana va xanisiwa hi swindachana. I have shared a lot of information. But ka information hinkwayo leyi ni nga yi share, rito ra mi ra makumu i rin'we, i solution ku ka hinkwaswo ku na Yesu. Marola hinkwaswo swi na mhaka ku swi chake njhani swidyoho swa wena i ta ku rhwalela. Hosi a yi ku endli kahle na majambu lama. Hallelujah. Amen.